Ha? Yun o. Pisong. Pisong mga master. Yun o. Yan na kagad Kunix. Yun na. Kaaway ata to. Kaaway, laki. Agad na rito. Okay. Kakaano lang, tinira ng kaaway. Taibit yan. Palapitin natin yung patong. Verte, no? Alam ko kingfish na. Lunok ko. Kingfish na rin yan, laki. Lak. Kingfish. Diyan. Taibit. Taibit yan. Pwede mo, malaki ito. Kapa yan. Snapper. Laki. Eh, pwede mo. Oh. Oh. Mama. Eh, iba nyo to. Sagad na, gato sa may dilog. Yata ka. Sagad ka, atas ka. Laki. Oh. Laking snapper. Yun oh. Oh. Wow. Sabi ko sa'yo, tapon mo. Ayun na. Salamat pre, kaya sinabihan mo ako, tapon mo yung Mamaw. good size. Snapper. Ay, sorry. Ina. Oh, sige. Oh. Sige. Maliit. Yan na. Kingi. Laking kaway. Laking kaway pala. Oh. Laking kaway oh. Ayun o. Parehas niya no. Nahuli ko. Good. Ay pauwi na eh. Ay kasama na pre. At least hindi ka na zero. Katulad din na nahuli ko kanina. Piper yung pain dyan eh. Kinain yung Ay, ito yung nakahabol ka kanina dun ng babae. Kinahabol na yung piper. Oh. Uy, ulog pa. Kaway. Yun no. Laki.